2023 азы цӕрынӕн ӕппынкъаддӕры бӕрц республикӕйы уыдзӕн 12 938 сомы. Кусынхъом чи у, уыдонӕн 114 102 сомы, пенсиисджытӕн 11 000 сомӕй фылдӕр, сывӕллӕттӕн та 13 000-мӕ ввахс. Уый тыххӕй фехъусын кодтой хицауады ӕмбырды. Уымӕй уӕлдай ма снысан кодтой, сӕ цӕрӕнбынат фӕхуыздӕр кӕнын кӕмӕн хъӕуы, уыдоны хыгъд. Бахастой йӕм 28 адӕймаджы. Мы приняли ряд важных решений, направленных на улучшение жилищных условий разных категорий граждан нашей республики. Это хороший результат. В этом году мы практически 250 семей обеспечили сертификатами, субсидиями на общую сумму 380 миллионов рублей. Поэтому и дальше эта работа должна продолжаться на территории нашей республики. Уӕлдай ӕргом ӕмбырды аздӕхтой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фарстатӕм. Дзуапдӕттӕг министр куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй республикӕйы хицауад къабазӕн уӕлӕмхасӕн хуызы рахай кодта 340 милуан сомы. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ адих кодтой 14 дзӕбӕхгӕнӕндоны хсӕн. Уымӕй уӕлдай ма онкологон низджынтӕн самал кодтой хостӕ. Бакуыстой ма регионалон программӕйы райрӕзтыл дӕр. Ӕххӕст ӕй кӕндзысты 2023-ӕй 2025 азты онг. Тебиаты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ногдзинады руаджы фидӕн азӕй рагагъоммӕ иртасдзысты гуырдзӕй рахӕсгӕ низтӕ. Внесены изменения в программу по паллиативной помощи. За счет открытия новых коек на базе пригородной ЦРБ открыто 20 коек. Планируется расширение коечного фонда в детской республиканской клинической больнице. До пяти коек будет открыто там. Кроме того, с этого года у нас работают выездные бригады паллиативной помощи и по детству, и по взрослым. До 2025 года таких бригад будет 11 по региону. Иу ахсджиаг фарста ма ахуырад. Фидӕн аз Дзӕуджыхъӕуы 42-ӕм скъолайы бындурыл фӕзындзӕн ноджы иу технопарк «Кванториум». Ацы аз республикӕйы байгом кодтой «Точка роста»-йы 22 центры. Уыдоны руаджы районты скъоладзаутӕ ахуыр кӕнынц нырыккон технологон кусӕнгӕрзтыл. Ныхас ма цыд хӕдзар амалгӕнгӕйӕ сайды чи фӕци, уыдонӕн ӕххуысыл. Бӕстондӕр дзургӕйӕ, иумӕйаг реестры бирӕфатерон хӕдзӕрттӕй къуылымпытимӕ объекттыл. Республикӕйӕн федералон ӕмвӕзадыл бантыст ацы фарста иуварс кӕнын. Сӕйрагдӕр у ахӕм уавӕр сӕвзӕрын мауал бауадзын ӕмӕ ӕппӕт фарстатӕ аиуварс кӕнын, загъта Дзанайты Барис.